yukaffirus sanatal madiyata wal baqiyata, mengampunkan dosa setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Saudara kita di padang Arafah berwukuf, sedangkan kita melaksanakan puasa sunat. Kita melaksanakan memperbanyak puasa sunat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tanggal 10 tidak boleh berpuasa. Tanggal 10 amalnya berbeda. Tanggal 10 adalah tanggal 10 kita melaksanakan menyembelih hewan kurban. Ma'amila adamiyun amalan, tidak ada amal yang paling baik dilakukan oleh manusia tanggal 10 min iraqatid dam. Amal yang paling bagus adalah menumpahkan darah. Yang dimaksud dengan menumpahkan darah adalah menyembelih hewan kurban. Wa innaha la ta'ti yaumal qiyamah, hewan yang disembelih hewan yang disembelih pada tanggal 10 itu akan datang biquruniha dengan tanduknya, wa azlafiha dengan kukunya, wa ash'ariha dengan bulunya. Tanduknya, kukunya, bulunya adalah sampah, tapi tetap akan datang pada hari kiamat bersaksi pada orang yang berkurban. Kalau tanduk dan kuku dan bulunya saja datang, apalagi darah dan dagingnya, akan bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa inna dama la yaqa'u minallah bimakan qabla an yaqa' minal ardi. Sebelum darah itu menetes jatuh ke tanah, ada yang lebih cepat. Sebelum darah itu jatuh menetes ke tanah, ada yang lebih cepat, yaitu ampunan Allah untuk orang yang berkurban. Fatibu biha nafsan, perbaikilah, sucikanlah, bersihkanlah diri dengan berkurban. Maka berkurban itu hukumnya wajib, karena Nabi mengatakan, man wajada sa'atan, siapa yang punya kemampuan, walam yudha'i, tak mau berkurban, fala yaqrabanna musallana, jangan dekat-dekat tempat sholat kami. Orang yang tak berkurban tak layak ikut sholat Idul Adha. Orang yang tak berkurban tak layak dekat-dekat tempat sholat Idul Adha. Menurut ilmu usul fikih, kalau ada ancaman berarti lil wujub, itulah dalil berkurban itu hukumnya wajib. Yang tidak berkurban hukumnya haram, berdosa, menurut mazhab Hanafi. Sedangkan menurut mazhab Syafi'i, berkurban itu sunnat muakkad, tak sampai wajib. Kenapa? Karena ada dalil lain. Nabi mengatakan, salasun hunna alayya faridatun, ada 3 perkara bagiku wajib, walakum tatawwu'un, bagi kamu tak sampai wajib, hanya sunat saja. Dan Abu Bakar, Umar pernah 1 tahun tidak berkurban. Sengaja Abu Bakar dan Umar 1 tahun tidak berkurban. Ketika ditanya, mengapa engkau tidak berkurban wahai Abu Bakar, wahai Umar? Untuk memberitahu masyarakat bahwa kurban itu tidak wajib, hanya sampai kepada sunnah muakkad. Begitu menurut mazhab Syafi'i, mazhab Maliki, mazhab Hambali. Sedangkan menurut mazhab Abu Hanifah, Imam Nu'man bin Sabit, Imam Hanafi, berkurban itu hukumnya wajib. Kita yang biasa mengamalkan mazhab Syafi'i, jangan sampai karena sunnah muakkad kita tidak berkurban, karena nikmat yang diberikan Allah begitu besar. Inna a'tainakal kautsar, kami sudah memberikan nikmat yang besar. Bagaimana cara mensyukuri nikmat besar ini? Fasalli, salatlah, li rabbika, kepada Allah. Setelah salat, wanhar, berkurbanlah. Inna syani'aka huwal abtar, adapun musuhmu, pembencimu, wal abtar, mereka akan terputus dengan sendirinya. Artinya apa? Kita hanya disuruh mengurus nikmat Allah dengan cara mensyukurinya. Syukuri dengan badan, salat. Syukuri dengan harta, berkurbanlah.